بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера Дала мукъ лахь 265-гӀа суннат хьахор ду вай, иза سنة الدعاء للمريض. Цомгуш волу стаг вуй, сиркхо волу стагана доӀа дар. И суннат хилар хьахор ду-кх шайх РагӀибса Хужайни тӀехь. ДӀадолочу хенахь боху цо: الشافي هو الله عز وجل. Дарба деш верг, гӀоле еш верг, иза цхьа а шеко йоцуша АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Дала Къуръан чохь ма хьахадара: وإذا مرضت فهو يشفين. Со цомгуш хилчу хенахь, и ву-кх суна дарба деш верг, суна гӀоле еш верг, со товеш верг, ай, АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба нахе омра дина долуш шехьа, цамгарна дуьхьал дарба леладелаш аьлла, делахь боху. فإنه أكد боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдеш билгалдира боху: أن أهم وسائل العلاج هي طلبه من الله تعالى. Уггара муьлхха цамгар цуьнан дуьхьал дарба лоьхуш хьо болх беш волчу хенахьа, и дарба лахар бахьана ахь леладарех уггар чӀогӀа долу бахьанаш дуй, оцу бахьанашех уггар дезниг, уггар чӀогӀаниг, уггар оьшуш дерг, иза ахьа Делера, субхьанаху ва таӀала, оцу хьайн цамгарна дуьхьал долу дарба цуьнга ахь дехар дуй, и уггар коьрта бахьана ду боху. Цундела дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу пайхамар суннатеха, цомгуш стагана зерат дечу хенахьа, أن يدعو له بالشفاء боху. Оцу цомгуш стагана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дарба Деле дехарца доӀа дар дуй, и доӀа дара цуьнан суннатех дара хьуна боху. Оцу доӀана кепаш дуккха а ю, ткъа Ӏайшатех лаьцна, Дела реза хила цуьнан, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يعوض بعض أهله аьлла дийцина-кх Ӏайшата, Дела реза хила цуьнан. Шен зударех цхьаболчарна, уьш цомгуш хилча, тӀенисвеллачу хенахь олуш хиллера цо боху. يعوض бохург, уьш Деле ларбар дехара цо, ай, доӀа дешара цо царна. يمسح بيده اليمنى. Шен аьтту куьг оцуьнан тӀе а хьокхуша, цомгушчун тӀе а хьокхуша, ويقول, алара цо боху: اللهم, اللهم бохург, я АллахӀ бохург ду-кх вай хьалха ма-аллара, رب الناس. ХӀай нехан адамийн, массо а адамийн Дела волу, Рабб бохург Ӏарбийн маттахь лууш дерг эла боху маьӀнехь, да боху маьӀнехь, ай, хӀуманан да хилар, хозяин бохуш дерг дуй, и боху маьӀнехь ду иза тӀаккха, оьрсийн маттахьа Бог, Господь боху маьӀна хуьлу цуьнан, вай Дела олу-кх и Рабб бохучунаха, хӀай нехан Дела волу, أذهب الباس. اللهم رب الناس أذهب الباس, олуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай нехан Дела волу, я АллахӀ, дӀаяккха ахьа, أذهب, дӀаяккха ахь, الباس, оцу цомгуш стагехь йолуш йолу хало, цуьнгахь болу и цуьнан тӀебоьссина оцу цамгарций болуш болу цуьнан бала, أذهب, дӀабаккха ахь цуьнан тӀера. Ай, хьалаай ахь цуьнан тӀера. Хьалхаваккха ахь и цуьнах боху маьӀнехь хуьлу иза. اشفه. Товехьа и, олуш хилла цо, везан Дела, дарба дехьа цуьнан, товехьа, оцу цамгарха вылечить вехьа и боху маьӀна ду-кх цуьнан. وأنت الشافي. Хьо ву-кх, я АллахӀ, и дарба деш верг. И цамгарна дуьхьал хуьлуш йолу и лечение юй, и дарба олуш йолу и лечение, и еш верг АллахӀ субхьанаху ва таӀала ву. Ай, хьо воцург, везан Дела, кхин цхьа а вац-кх. Цхьа а лор вац и дарба деш верг. Я цхьа а молха дац и ша и цуьнан дарба деш дерг. Я цхьа а кхин лела еш йолу, масалан, операци яр. И белхаш бац оцу стагана и дарба доссош верг, хуьлуьйтуш верг. Хьо ву-кх, везан Дела, и дарба деш верг, я АллахӀ, хьо ву-кх. لا شفاء إلا شفاؤك. Дарба дац-кх хьан дарба доцург. شفاء, дарба де ахь цуьнан, дарба хиларца, لا يغادر سقما. И цамгара юьтур йоцуш, оцу цамгаре, оцу цомгуш стагана тӀехь цхьа а лар юьтур йоцуш кепара дарба де ахь цуьнан, и цунах кхоччуш а товийр волуш. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفه أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. И доӀа олуш хилла боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏарбий маттахь Ӏамийча гуттар а дика хир ду иза ницкъ кхоччо. Амма ницкъ кхоччуш вацахь, я Ӏамаза Ӏемар доцуш, масалан, валахьа, я Ӏамадан хала долуш валахьа, нохчийн маттахьа эр ду-кх цо иза, хӀо дешнашан маьӀна аьлла, гӀоле цхьа а шеко йоцуш, Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏама а дина, лелийча гӀоле дерг шеко йоцуш и ду. Делахь, и ца хаахь а, и цомгуш дерг волчу чуваханчу хенахь ахь муха эр ду хӀинца? Вай и Ӏарбий маттахь а ца олуша, нохчийн маттахьа гочдийр ду вай цуьнан. Я АллахӀ, хӀай нехан Дела волу! ДӀаяккха ахь цуьнан тӀехь йолу хало, дарба де ахь цуьнан, хьо ву-кх дарба деш верг. Хьан дарба доцург кхин дарба дац-кх. Дарба де ахь цуьнан, и цуьнгахь йолу цамгаре лар юьтур йоцуш, аьлча муха хир дара? И дешнаш ала мегар ду цо. Ибн Ӏаббасех, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла дуьйцу цо: «ما من عبد مسلم», боху, цхьа а бусулба лай ма вац хьуна, «يعود مريضا», цомгуш стаг волчу вогӀуш, ай, муьлхха бусулба стаг цхьа цомгуш стаг волчу веи-кх и, зерат деш. «لم يحضر أجله», боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дихкина-кх и, оцу цомгуш стагехь волуш долуш долу хьал, шен Ӏожалла тӀекхачаза волу цомгуш верг аьлла. ХӀунда аьлча шен Ӏожалла яздина волуш волу цомгуш верг ма хӀуъа хилчий, шен хан тӀекхаьччинахь лийр волуш ву иза. Хьан хӀуъа дарба лелийчий, хӀунда аьлча тоьхна йолуш йолу хан и валара тӀехдер долуш дац, цхьанне дена, цхьанне дага ца даийта. Дихка а дихкинара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо и цомгуш стаг волчу веанчу хенахь кхо хӀинца хьахош долу доӀа ахь ала аьлла, тӀаккха и то ца велча, хьоьга ца алийта, о Делахь, ша доӀа ма дира цуьнан, вала ма вели иза бохуш долу хӀума дуй, хьоьга ца алийта, ца далийта. Цхьа а бусулба лай вогӀур ма вац, цомгуш стаг волчий шена Ӏожалла тӀекхачаза йолуш волу. «فيقول», тӀаккха цо олуш, «سبع مرات», ворхӀуза. Цо аьлча, и цомгуш стагана зерат динчу хенахь: «أسأل الله العظيم، رب العرش العظيم». Сийлахь волчу АллахӀ Деле доьху ас. Сийлахь йолчу Ӏарш да хилла волчу Деле доьху ас. «أن يشفيك». Хьуна дарба дар. Ай, оцу цомгуш стаге хьо вистхуьлуш санна хьолехь, чӀогӀа алийлахь я меллаша алийлахь иза: «أسأل الله العظيم», ас Деле, сийлахь волчу Деле доьху, сийлахь йолчу Ӏарш Деле доьху ас, «أن يشفيك», хьуна дарба дар аьлла. Ай, хьуна гӀоле яр оцу хьайн йолчу цамгарех, ахь и ворхӀуза и доӀа аьлчи боху, «إلا عوفي», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цомгуш волу стагана нагахь цуьнан Ӏожалла тӀекхачар оцу цамгарех цуьнан яздина дацахь, цуьнах товелли бен вуьсур вац и баха. Цундела суннатех хир ду и доӀа, цомгуш стаг волчу ваханчу хенахь ахь и дар. Ибн Ӏумар, Ибн Ӏамрс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: «إذا جاء الرجل», боху, «يعود مريضا». Цхьа стаг веача, цомгуш стагана зерат деш и веачи, «فليقل», цо алийла боху: «اللهم اشف عبدك». Везан Дела, дарба дехьа хьайн лайна. Олуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Везан Дела, я АллахӀ, дарба дехьа хьайн лайна, ينكأ لك عدوا». Хьан мостагӀана дуьхьало йийр йолуш волу, «أو يمشي لك إلى جنازة». Я велла волуш волу стаг дӀаэцна дӀавоьдуш, докъа ламаз дадина, и стаг дӀаэцна воьдучу хенахь, и стаг дӀаволлар вахар эр ду-кх вай. Я стаг дӀаволла гӀур волуш, оцу хьайн лайна дарба дехьа олий Пайхамар доӀа деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везан Дела, дарба дехьа хӀокху хьайн лайна, я хьан мостагӀа вухатухур волуш, я велла волчу стагана докъа ламаз дан, я докъа ламаз дӀаэцна гӀур волуша, и велла дӀаволла гӀур волуша, олий доӀа деш хилла цо. ТӀаккха кхидӀа боху хӀара муаллифо, хӀара жайна яздина волчо: И вай хьехийна долу доӀанаш, и санна кхин йолу, доӀанашкахь яьккхина йолу кхин йолу риваят юй. Оцарах хьуна цхьа а доӀа, масалан, дагахь ца Ӏеммехь, я Ӏамо гӀерташ хьо новкъахь валахь, Ӏамаза волуш, масала, кхачам хир бу хьуна боху, ахь аларций: «اللهم اشف فلانا», аьлла. «Я АллахӀ, дарба де хьанегӀан, минегӀан», аьлла дуй? «اللهم اشف», масалан, ӀабдуллахӀ аьлла цӀе яьккхина, цомгуш верг ӀабдуллахӀ хилча, кхин цӀе хилча, масалан, «اللهم اشف فلانا», хьанех бохург ду иза. Везан Дела, дарба де ахь хьанегӀан аьлла. «وتذكر», боху, «اسم المريض», тӀаккха и цомгуш волу стеган цӀе йоккхур ю ахь боху. И мичара ду хьуна аьлча, СаӀд ибн Аби Ваккъас, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран асхьабех ву хӀара. «أن النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, «عندما زاره». И цомгуш волчу хенахь, цуьнан зерат динчу хенахь, оцу СаӀдана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веанчу хенахь элира: «اللهم اشف سعدا». Везан Дела, дарба де ахь СаӀдан аьлла. Кхузза элира цо и боху. «اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا», аьлла. Везан Дела, дарба де ахь СаӀдан, Везан Дела, дарба де ахь СаӀдан, я АллахӀ, дарба де ахь СаӀдан аьлла. Кхузза доӀа дира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وهذه الأدعية», боху, и доӀанаш, «لا تكون فقط سببا في الشفاء». Оцу цомгуш волчу стагана дарба дара бахьанаш дуй, деккъий бахьанаш хилла ца Ӏа хьуна уьш боху. Цо молха малар санна, ахь скорый кхайкхар санна, я больнице вига, больнице чу вижина, цуьнан цхьа курс лечения яккхар санна, дерриге бахьанаш ду-кх уьш. Оцу бахьанашех охьа ца долуш, хӀумма лахара доцуш, царел лакхара хилар доцург, коьрта бахьанашех бахьана ду и доӀа дар. «ولكنها», боху, «أيضا تسعد المريض وتطمئنه». Ахьа цуьнан цамгарна дарба хилийтар бахьана дина а ца Ӏаш, и доӀа ахь цуьнан деш хилча, оцу цомгуш стагана хазахетар дийр ду ахь боху. Ахь дина долчу доӀанах шена гӀехь цуьнан даг чу синтем хир бу хьуна боху. Цундела и сунната, и сийлахь хилла долу сунната лардечарах хилийла вай боху. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.